Vamos domingo. Quiero enseñarles a mi mamá Manuela. Qué bonita, mijita, está con siropa mi mamá Manuela. Sí, porque ya viene la Navidad. Hoy, ¿qué toca, señor chef? ¿Qué está? No sé, espaguetis. ¿Al pesto o a lo Perú? Peines verdes. Peines verdes. A ver tu mandil, muestra tu mandil. Machu. Ñami, ñami. Ahora sí vamos a comer.